Shalom, selamat hari Minggu buat Bapak Ibu serta saudara-saudara yang terkasih dalam Kristus Yesus dimanapun berada. Izinkan saya, Kronika Pardosi, mahasiswi Sekolah Tinggi Teologi HKBP Pematang Siantar, menyampaikan berita sukacita untuk kita pada hari ini. Oleh karena itu, dimanapun Bapak Ibu berada, persiapkan hati dan pikiran supaya kita mendengarkan firman Tuhan. Hata ni debata naga beturpuk di hita di minggu tasadarion ima minggu pasapuluh 2 hondun trintatis ima nadenet mai sian buku 5 Musa bidu 10 alu ayat sia satro di ayat 14 hujahahon ma di hita salhutna. Ia masuk ho tutano silehonu ni Jehovah de batam tuho dan jadi homar siajar mangulahon maniru bias-bias nanyulahon yak kabang soon nasotu padong jupang di tonga-tongamu sahalak na pabolusun anakna manang buru nasian api manang halak pangaruding manang si jujurari manang si tabasi ulok manang pasibalik mata manang si bahen panutupi manang partodung manang namanukun beguni namate ay marbias-bias situtudo rohani Jehovah mida salhut halak akan namangulahon sisongoni jala alani bias-bias akka sisongoni pabaliw ni Jehovah de batamma akka bangsoi mardopon ho ikon sundeng gando anggo mardongaton ho Jehovah de batam ay bangso parbegu akka si soluhonmu somaldo nasida patangi-tangi hata-hata ni si jujurari dohot pangaruding alay dang soni pangalehon ni Jehovah de batam anggo tuho olat nido yang gosahatna akaramang day nang mahinaholongan maragam do akan nanyulahon ni jolma dinalaho mamongoti sadaluat ibana manang memasuki sebuah perkampungan yang baru. Songon hita manoaing somal na mulubang sobatak. Ditikilahong mangarato ya kageleng na manang pinoparna. Ditonahon akan naturas do. Tugeleng na ikon do jumolo na sida mangalului among na. Manang dongan samargana. Dungi mangalului tulang na. Manang dongan samargani inongna ahado ubahen na ditonahon na kanatora sisongonya karamang dainang ala na duaido na tukboy mangrupi nasida ditiki hasusaan nasida manang ahape na masa di parnguluan nasida di tano sitopoton nai akaramang dainang di pamuhay ni turpuk taon di 5 Musa bidu 10 alu ayat siaon tongdo membahas taringo tupatik ni debata tubang sona ditikilaho mamongoti luat nai baru na pinadatun ni Jehovah tunasida imapatik na madog na sojadi nasida marsiajar maniru bias-bias ni halak sitopoton nasida di tano silehono ni Jehovah. Nagabi suku di hitan waya karamang dainang. Boa sadang diloas nasida mangguruhon manang meniru kebiasaan nadong diluati. HP takas do taboto rikot ni adaptasi rikot ni namar saur rikot ni sopan santun disadaluat na baru tatopot alay alus naboy takas naboy jupang hita kadamang dainang alagok do hagulapon manang hahulomon di bangso sitopoton nai jadi dipasingot debatado ikon monang do nasida maralohon hahulomon namasa diluati akaramang dainang nahinahulongan aduh huroa
aka macam-macam ni ulaon hahulong narong diluati. Molo tapay hudi hota karamang dainang turpuk taon boy mata bereng adong tolu. Na parjolo mai boy may tabering di ayat na 10 karamang dainang na sotu pa adong jupang di tonga-tonga Musa halak na pabulusun anak na manang buruna sian api. Molo may hutun berita sejarah adong dosada kebiasaan pemujaan di bangsa Kanaan iman narirok may panobaon Molok. Ado Moloko na karamang dainang molo di guari Molok ima sada patung mai disima nasida mangalehon persembahan bakaran alai marasing do persembahan bakaran na dipelehon nasida tu patung Molokon. Molo mamelehon pelehan nasida tu patung Molokon akka dakdanak do dipelehon nasida. Dakdanak na sorang sian bortian nasida do dipelehon tu patung Molokon nagabe persembahan bakaran tu nasida. Alai akaramang dainang molo tabereng di masa sinuaingon. Molo mangihuton berita ni BKKBN manang Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional lo bisian merjuta-juta halak kasus aborsi na terjadi di Indonesia. Molo dibain persentasena karamang dainang 2% mai aborsi na marbosir sen panahi. Dungi lebih naik 10% marbosir mai alani kebebasan pergaulan akan aposo naung hamil di luar nikah. Dungi memilih jalan pintas ikon aborsi dengan alasan malu, masih sekolah, masih muda, orang tua yang tidak menerima anaknya hamil di luar nikah, dohotlan akana asing. Ido akaramang dainang namasa dihita di sinuaingon. Akadamang dainang mulu tabereng maragam do aka ulaon hahulungon na diulahon ni bangso ni dewata hati hai ido ubahin na dipasahat pisang-pisang tunasida boy may tabereng di ayat 10. Akadamang dainang molo di hati hasoban Molok dukon sorang pedak danaki sian bortiar dungi dipelehon tu patung Moloki alai ditikis nuaingon dan sorang do pedak danaki sian bortiar nunga be dibunuh nasida nunga be ditos hosana sale hapedang sorang do penasida tu portibion. Jala sarupa do inganan pamunuannya dak danaki ima di bagasan bortian. Jala rap marlau ulaun haramunon pasobu hagiut ni perdagingon alai mangago hanguluan. Bisa kita lihat Bapak Ibu dan saudara-saudara yang terkasih, sudah banyak orang tua yang sudah menanti-nantikan kehadiran seorang bayi, seorang buah hati, rela menunggu bertahun-tahun bahkan berpuluh tahun untuk menantikan kehadiran seorang buah hati. Tetapi jika perhatikan, anak muda di zaman sekarang ini dengan gampangnya mereka membunuh bayi yang belum lahir. Jalan apa duahun maya keramang dainang olo mangela dohot pautotohon jolma rumang niulaon hahulongon napa duahon mauna karamang dainang boy may tabereng diudut ni ayat na 10 halak pangaruding manang si jujurari manang si tabasiulok manang pasi balik mata imah na dipatorang di turpuk taon.
Akadamang dainang ulaon si songonon ima ulaon tung namasay ramun. Ala holan idaw do na kadamang dainang songon na atar mangurubi do na sida. Alay sa sitong na namabahin jul may bongot tu bagasan pangujunan. Akarawang dainang dangboy tarajumi. Torop do pe jolma namiyan di bagasan haholomon si songonon di humalyangta. Halak nasay olo marsiadu nasib marhite akka pangarudin. Si jujurari, nipi, pertabas-tabas, pasibalik mata, panutupi, partoding rodiak karena mga kulingi beguni nanang mate. Jala torop do halak na mangalului pangumuan siyan ulaon hahulomon si songoning. Disong makaramang dainang dipake sibolis do dalanon laho mga bati partubuni hapor seopta. Inuubahan na lang gudang halak madamu tu bagasang dosa dohot pangujunan. Diudut mamuse, dibuan hagiot ni daging ni jolma, lamadamu manasida tu haholomon. Huhut, say dululuy jolmaido, nasa namargoar hahumiyon. Alanido akadamang dainang, takas do, dibayan turpuk taon di ayat 10 tolui. Ikon polim situtu manang ikon sundeng gando bangsoi, mga sahon Jehovah tunga hapay namasa di parnguluan na sidai. Lapatan na karamang dainang, dangboy hasirangon bangsoi siyan de bata. Utuk do nasida terintegrasi sisada hadomu adu molo jemaati mardongaton de bata. Molo songon halak Kristen na dipartikian sinuaingon. Akaramang dainang boy mataberengi ulaon hahulomon naidok may ulaon hahulomon modern manang okultisme modern. Di perkembangan zaman sudah semakin banyak bermunculan para peramal-peramal yang menyampaikan zodiak-zodiak sehingga banyak anak muda yang tertarik. Karena peramal tersebut mereka mempercayai mereka bisa mengetahui masa depan seseorang. Nasa ulaw namar debatahon naso debata. Mangasahon haguguon ni portibing. Konsumerisme, hedonisme dot lanak kana asin. Akka oman wanya kadamang dainang nagabe rumang ni ulaw haholomon modern. Namanirang torop jolma siyan asin iroha nasiyan debata. Tua kanaposo penwain nunga tung masay ramon nunga be manegay si tutube ulan haholomon si songonon na karamang dainang. Torop do jolma siyan dakdanak nunga be terganggu kejiwaan na. Ala deba siyan produk haholomonon. Idola, dohot kesenangan dia kadakdanak marhite film, games dot lana kana asing jalanunga becandu nasida tu ulang si songoni. Langit-langit do kadamang dainang disirang maak kadakdanaki sian hapor siaonna. Sian hapor siaon tu debatanunga be dihalangi nasida ala ulaon hahulomon si songoni. Molonunga be goncang kejiwaan, bebas ma si polisi, mangula na sa ulaon hahulomoni, mabahin jolmai, bongot tu hagulapon. Jala kadamang dainang, di masa ni pandemi COVID sa polusia naso marhaujunganon, maragam do pangotak ni akka ulaon hahulomon si songoni.
Jalaon manapatuluhon na taboy taber nga kadamang dainang. Setiap orang yang sudah tertarik dengan hal-hal yang instan, anak muda, orang tua, bahkan anak-anak yang sudah tidak bisa menjaga dirinya, bebas mempergunakan semua yang ada di depan matanya, mempergunakan barang-barang okultisme, dot lanak kana asing, iman waing na dihaporsena sida doa kadukun, peramal, nabuy, natuk, mangalehon hangoluan tunasida. Diancam ulang haholoman sisongonon ma ngolu ni porop halak. Halak na sotogu haporsiaon na murasi tutudo diela sibulis na sida madabu tu bagasan haholomon. Mangyahi jalan pintas, jala tumudalhon diwata. Alania karamang dainang, songon guarni mingguta, 5 minggu pas 12 hon dung Trinitatis, jala topik ni mingguta na madok, monang maralohon huaso hagulapon. Alani ikon lam marsitu turuhita marsigatung turibata. Uhut marjamoton dongan di humaliangta. Asahot marojahan tu Jesus Kristus naung paluahon hita. Sian haholomoni. Ikon raponi bana mahita. Monang marulahon nasa haholomon. Dangtuk hita marulahosa ianggo holan mangasahon guguta sadiri. Alani ikondo mardongaton de batahita mangalo nasa ulaon haholomoni di bagasan parngolota. Amin.